Puilano khapang takhuk tei bukhuk song chini Kok TV ni koktwma joto lamsuko koktwma rok wngkha thangnai 28 tarik salmari sombarni sanjani jorao nokni ongkhorwi thangmani bwsai bwsa khibiwi Rumalu Debbarma bwsa 4 bosorno yakarwi bwsaino yakarwi alka chwla bai kharwi thangmani koktwma. Phiyaba puilao hwnkhe borok kwnwi kwnwino sikla phuru nuklaiwi, kha phulaiwi, hamjaklaiwi, kaijaklaimani kham bai khum bai khai buma bupha no sal tal no phunugwi hai kheno kham bai khum bai khai khumala motom bai khai kaijaklaimani. Phiyaba bwsa masa manwi paimani yagulo hwnkhe bwsano bo mwnamjak kha, bwsaino bo mwnamjak kha, alka chwlano motomjagwi alka chwla baino kharwi thangmani koktwma kaui phaikha. Phiyaba kwpalo twi kwlaimani puila bwsai bono se rangchakni mai khwlai hinwi, rangchakni khumbar hinwi, motom khumbar hinwi khosamani ba tabuk hwnkhe bahai khe rangchakni manwi liya, rangchakni piyang liya, rangchakni khumala motom liya. Ba tabuk khe tamungwi bwsaino yakarwi, bwsaino mwnamjagwi, bwsa masa wngwi, manwi paiwi bo bwsano maya nangyawi, bwsano aswk rangchak naithok, rangchak hai bwsano yakarwi, ranggola hai naithok kitingno yakarwi, bwsano pogwi bo bahai khe tabuk alka chwla bai thangwi mankha, belai kheno lachima singsa Tiprasarokni o koktwma. Phiyaba tabuk hwnkhe bwsai Santi Ranjani mokol muktwi kupulung, bwsajwk khoroksa umor soksukya 4 bosorni boyas, bobo tabuk haino bumano rutugwi chirigwi kabwi mokol muktwi kupulung, phiyaba bwsani pap phano nangnai bobisoto hinwibo uansugwi naharmano lukurok. Tabuk Rumaluni bwsai Santi Ranjan Debbarma koikha lukurokno bihik Rumaluno nugwi tongkha hwnkhe, jesa jaga phano nugwi tongkha hwnkhe rombwi tonidi, chwla bai bwrwi bai borokno rombwi tonidi, tai phuning twi sahardi thangwi naharnani saka Santi Ranjan Debbarma phuning twi. Khwnai naibaidi lukurok Rumalu Debbarmani bwsai Santi Ranjan Debbarma lukurokno tamo kok kwcharkha. Nono puilano chini Kok TV ni koktwma o lamsugo thangnai salo nini bihik je nokni kwmaui thango hwnmani. Sagadi bo bahai kwmakha puilano, nini mung sagadi, nini mung tamo wngkha? Ani mung hwnkhe Santi Ranjan Debbarma. Nini para hwnkhe? Hathok Twisa kami. Nono abo tam district khopjak? Khowai district khopjago. Khowai district. Hwnkhe noni je bazar o khe bobo kwlai? Chini bazar hwnkhe Tola Sikok. Tola Sikok amchaini na? Hwnkhe khe nini bihik je nokni kwmamani bo tariko kwma? Ani bihik je nokni kwmamani hwnkhe thango sombar 2ta laikha 28 tariko kwmao. 28 tariko kwmao. Norok rutugmani rok tore tong ba rutugwi de naikha? Chwng rutugwi naikha, o je o chwlani nogo bo thang naikha. Chwlani nogo duibar thang naikha, prothom ekbar, kwcharo ekbar. Chwlani nok hwnkhe bo jaga o? Chwlani nok hwnkhe wngkha Chakmaghat, Sonpara. Bini mung hwnkhe? Amit Kumar Debbarma. Nini bihikni mung hwnkhe? Rumalu Debbarma. Hwnkhe je nini bihikno twlangwi thangnai je Amit Debbarma, bini le bihik da tong? Bini bo bihik tongo. O, hwnkhe nini khai bihik nini cherai to da tong? Ani cherai tongo bwrwi. Bwrwi. Bwswk bosor wngkha? 4 bosor kadrop. 4 bosor kadrop? O, hwnkhe tabuk sujok twi nini bihikno kun jaga khoj khobor maya kho? Khoj khobor maya kho tabuk sujok twi kun jaga phano. O, hwnkhe nwng bai je nini bihik nokni kwmai thangmani, nwng bai kono kaijak keleng abo hai rok wngwi da thang? Kaijak keleng kono kwrwi, o dino chwng bazar thangwi akon se bazar ni hati bati wngwi chwng nogo phailaijak. O. Tono. Nini bihik ba akon bai no? O. Hwnkhe khe nokni thangphuru rogo nini bihik kunu abo hai rang ri twlangwi da thang? Bazar thangphuru da? Je kwmai thangmani nokni kwmai thangphuru nini bihik rang rok ri rok twlangwi da thang? O, nokni thangphuru hwnkhe iko mane rang 30,000 twlang thangkha. Tei o chain rok, wakhungma tei rok twlang thangkha ta. O. Hwnkhe tabuk phano nwng rutuk tongmani tabuk phano khoj khobor maya kho? Khoj khobor maya kho ta kun ja phano. Hwnkhe nwng nini bihik kwmamani twiwi thana rogo norok FIR rok da khlaikha? Ani bihik kwmamani twiwi ang wngkha thana o FIR khaikha, mane missing diary khaikha ta. Bo thana o khaikha? Chini iko Champahawar PS. Champahawar PS o? Hwnkhe tabuk je nini bihik je abo hai khe kwmaui thangmani yagulo, je tabuk bo nwng rutugwi kari manya. Hwnkhe nwng tabuk je nini bihikno kubuni jaga phano nugwi tongkha hwnkhe, je nugwi tongnairokno nwng tamo kok kwcharnai lukurokno? Ani bihikno je jaga nugwi tongo, je borok rok nugwi tongo, bo je jaga nugwi tongo, o jaga no ani bihik bai o chwla no romwi akonwi toniwi kokduk nama bai ang bai kwrwngthu. Ang bagwi ang ta. Tobo nini bihikno taisa nwng kwthang mana muchungo? Ang taisa ani bihikno kwthang mana muchung ta. Emno nwng nini bihikno kwthang no tongkha hwnwi kha khlai na kiba kebo bai tlangjagwi bwthar sijakha abo hairok da nwng uansuk? Emni kwthang no tongkhna hai ma tong ta. Oh. Bwkha uansukma ta. Hwnkhe nini bihik agi je nwng bai tong tong phuru kunu walai khaija nukhungo wngya? Nogo walai kaijak kunu kwrwi. Hwnkhe phone tun rok le nini bihik agi rogo kok sama rok ba o message khaima rok abo hai rok nwng nukda nuk? Agi rok khai call rok khaimani, message rok khaimani ekbar manjak ya ang phone bokhok ya ta. Hwnkhe aboni pore o taisa phone da twi phikha bo? Aboni pore o khe asa khaio hinwi khaiwi je o bui bai kok sa nango, omok somok naha nango, o kagoj rok naha nango hinwi bo tei phone pai sakha ta. Emne o phone paimani yagulo taisa abo hai kok sai tongmani khogwi rogo ba o kona koni wngkok khai SMS khai tongma rok abo hai bari da man? Kona koni SMS khai tongma bari rok khe ang khe maya ta, ang khe tei kok sama rok bo bari maya. Mane ang kwrwi phuru rok da bo kok sai tong sai maya ta. Hingkha hor rogo rogo ba bo phone kok samani rok ba kok sayawi, o tabuk to WhatsApp tongo, WhatsApp twi text saima rok abo hai rok bari mana man hor kuthuk kuthuk rok khaiwi? Hor kuthuk kuthuk rok khai to khai tongo do. Bono ang abo aswk o je phone rok nai tongo, video rok, YouTube rok nai tongo hin tong ta. Abdi rok no khel khaijaya ta. Nini bihik je abo hai swkango se manjagwi thangmani yagulo, waisa to nwng bai text khaimani ba kok samani manjagwi se nwng phone bokhok sikha hwnkhe ta, aboni yagulo taisa asa khaio hinwi phone paimani yagulo nwng bahai khe nini bihikni tongmung chamungno nwng tamungwi taisa nai naiya ang? Naikha hwnkhe aphuru bon sao, bo siwi ta ani noi nengkha ang tei abo hai khe kok saliya. Kok sakhe ani phone nwng taisa naiwi bokhok khe di sao. Hwnkhe abo hai khe oinai gosi si bo taisa phone paio hwnkhe wngkha ja le tang bo. Hwnkhe je o Chakmaghat ni je Sonpara ni o je Amit Debbarma bai mani kai nini bihik bo bahai khe kwrwngwi thangkha? Abo hwnkhe bini mama kaisa tongo do. Rajesh Debbarma. Hwnkhe wngkha Tamo khai bo? Wngkha kam khai chao. Hwnkhe Chakmaghat o bini bihik tongo, wngkha o Rajesh Debbarma ni bihik ta. Hwnkhe bini bihik tongo aro ekdin salsa borok chwngno kwcharo. Mai kwtal chalai phaiya na haidi chamai, jamai wngkha ani bwkra thang aro hin sa ta. Hwnkhe aro mai kwtal chanai hin thang phuru hwnkhe aro mane enjoy kisa khailaikha ta. Enjoy khailaikha hwnkhe abtwi rok wngkha hinwi ang bo siya ta. Hwnkhe thakjak tin thangkha hwnkhe enjoy khailaikha hwnkhe phailaisakha ta hwnkhe ang pore khe kok borok kok salaite salaite Aphuru kok salaite salaite, aphuru bahai khe norok aro mai kwtal chana thanglaikha o bahai khe nini bihik bai bo kwrwngkha ba bo toto tong o Amit Debbarma aphuru? O prothom din no khe kwrwi, tai din no khe ne nukha ta kisa. O Amit no? Hwnkhe aphuru nini bihik bai kona koni thangwi rogo kok salaimani rok da abo hai bari man? Aphuru khe kok khe salaiya, kunu kona koni bo thalaiya ta. Hwnkhe aboni pore nini bihik taisa thangkha Chakmaghat o? Thangya ko. Hwnkhe thangya hwnkhe nini bihik ni number bo bahai khe manwi abo hai khe contact hai khe nwng bo bahai kha khai? Aro ang kha khaima hwnkhe aro iko aro je mami song, aro mama song tongo do. O ma Rajesh ni buai song ta. Boni thani rok naharwi call khai khna hima tong ta. Hwnkhe tabuk nwng nini je mama Rajesh hima song rokno nwng swngwi da naikha ba number sabo ri, number norok da ri, abo hai rok swngkha? Abo khe swngjak ta. Nini bihik si kwmai tongo hwnkhe to nwng to swngnani dorkar nango. Abo ojla ne aphuru o mama ni phone bai kok salaio. Chwng to Amit Kumar no ayang twi chwng mama, ang bo mama se kwlaio do, ano khe bo bwchamari se saina kwlaio. Amit. O mama song, o Amit ni phone bai, wngkha yango kam nango hin call khai ta chwngno. Hwnkhe aphuru nama mama ni hoite borok kwrwnglai thangkha ta. Hwnkhe aphuru hoite khe borok iko kok kisa kisa khe salai khna ta, jate kok. Hwnkhe je salaima bisingtwi iko apni tong sakha ta. Hwnkhe o salaima bisingtwi aphuru to nwng a je salaimani saimani no phone bokhok sika, hwnkhe aboni yagulo teisa bobai bobai kwrwng phika. Aboni yagulo teisa bobai bobai kwrwng phika ta. Hwnkhe o sim rok le abo da aphuru use khai nini bihik? O sim rok khe ang abo aphuru ang bo lock rikha ta. Hwnkhe bo lock ri phano nini bihik teisa number man phiya? Teisa bo to abo saiji tongo hwnkhe bo abo mokosto manjak. Atwngwi nwng abo phone sim jisuk phano bo lock ridi bo abo mokosto tongnai no. Atwngwi bo abo hai mo hai halogo kwlai kha ta.